Lið Topprættir, Sigur Vegari í meistaradeild 2021, ekki létt yfir ykkur? Jú. Þetta auðmýkjald, jú. Óneitanlega frábær tilfinning til að loksins Sigur liði, þegar við erum búin að bíða síðan 2017, þá erum við síðast. Og svona, að ég man allavega eftir, það situr svolítið í minningunni síðustu skipti, svona, við nögum okkur í handabökinni þegar við sáum hína og að vinna þannig að við erum búin að stefna þessu lengi þannig að já, mjög gaman Þú ert liðstjóri Teitur, Árnason var lagt upp með eitthvað sérstætt, var svona gameplan ef ég má nota og sletta á ensku Já, það var þannig að Árni átti að reyna að vinna svona flesta greinar Konni átti að vinna skeikgreinar svo ætlum við að reyna okkar besta svona í hinu og það tókst bara svona nokkuð vel Þannig að já, það var svona gameplanin fyrirfram. Svo var náttúrulega bara þú veist, hafa gaman. Geiri til dæmis, hann var búin að gera úlpurirna fyrir nokkrum árum með fjórum stjörnum og hann getur að gert með fimm stjörnum núna. Ég sem búin að vinna þetta fimm sinnum. Það ágætt fyrir hann. Hefur eitthvað verkefni verið næsta ár. Hljóðum að fá nýjar úlpur allavega. Já. Ég vona það, ég gerir gata á mína þetta var þetta. Síðan þetta svo, sko, ég kom inn í liði 2018, tímabil þá og það var skeita. Og 2019 hann var skilta líka og 20 líka skilta og ég var farin að halda að það væri bara einhver bölvun yfir mér. Ég var einhver ömulegur ólukku liðsfélagi. Þetta kom núna og ég er búin að bíða alveg ægilega spenntur eftir eins og. Konni, þú ert þriðji efstur í einstaklingskeppninni en þú tókst bara þátt í skeiðgreinum ekki satt. Jó, það var líka markmiðið að svona gólið í ár væri sko að komast á pall. Ég búin að vera að væli í teit og hinum að maður fá að keppi fleiri greinum og þau segja alltaf nei, hún getur unnið. En það kemur kannski að því eitthvað tíman. Það fóru... Hann sem beittast hann inn í sína greinar og það er bara að virka, allavega núna, svo kemur hann næsta ári, þá kemur hann eitthvað meira en held ég. Ég held að það sé klart mál. Það getur að láta það rusla eitthvað, ég manna að ríða ykkur aðra gándöfundur heldur bara skeið. Herði, en þið, hérna, Eyrún, þú mætti maður hrannar í tölt í kvöld, hvernig leiðir á hann? Mér oft liði betur á honum allavega. Ég var svona, eiginlega verð að segja, ég var mjög svegt með kvöldi, með sjálfum mig kvöld, en samt ánægilegt að við skildum liði vinna. En einstaklingskeppni á mér, hún fór ekki eins og ég ætlaði mér. Hvað ætlaði þér? Ég ætlaði mér til dæmis að skeiða hratt í gegn, gerði það ekki. Og ég ætlaði að mæta mér hana mjög góðan, en mér fannst hann ekki góður hjá mér. Þetta bara, svona þetta stundum. En hérna, hvernig kom þessi ákvörðin til að keppa hrannari í tölti til einum sem þú hefur ekki gert áður? Hann var bara bestur að því sem ég hafði. Það var bara einfalt. Hann getur verið mjög góður í tölti, þótt hann hafi ekki verið það í dag. Hanna Rún, hvernig hefur veturinn verið fyrir þig? Bara mjög skemmtilegur. Það bara skiptir svo miklu máli en maður ætlar að verða bestur að vera í kringum þá bestu. Og maður læri helling, fær hjálp og sér hvað hinn eru góður og þá langar mann að vera enn betri. Þannig að ég held að þið ekkert annað en að vera bara í kringum svona mikla snillinga og reyna að læra af þeim sko. Gott að hafa góða fyrirmyndir. Já, algjörlega. Gummi, þú mátt alveg spyrja líka. Ég bara kemst ekki að sko. Gerðu svo vel. Þú gerðu að ensku. Á ensku, en ég þekkt að dönsku bara. Já, góðu bóðið með leiðupost 1. Góðu bóðið með leiðupost 1. Ég fjellst í dönsku. Heyri það. Árni Björn, er ekki gott að hafa svona einn vitleysing í hópnum? Þú ert mjög alvarlegur. Já, ég er mjög alvarlegur. Það er hreinn og beinn lígi. Það er eitthvað með þetta mesti lígi sem ég hef heyrt á ævinni. Það er bara út af því. Það bara út á við. Svona á sviði, sko, þá var ég svona, en ég ofta að fíkla svona baku tjöldin, sko. Já. Það má líka núna. Já, þannig það býr yfir annar maður. Það getur verið skemmtileg, það er alveg rétt. Ég held bara að séu nokkrir annar baku þann. Ekki ykkur einn, sko, það eru nokkrir svona. En Árni Björn, þú fórst með Sigur á Hólmi og við munum taka sérstætt viðtal við þig það, einstaklingskeppnina. Hvernig lagðið þú upp með veturinn svona með liðsheildinni? Var þetta eins og Teitur var að segja að hérna, láta þig vinna flesta greinar og hérna, það yrði svona lyftistöng fyrir liðið eða hvernig lítur þú á svona liðsheild? Nei, hann er nú mjög hóvar að segja það. Auðvitað stefna allir á að hámarka sinn árangurskilur og þetta náttúrulega fer eftir í hvernig hesta maður með og hérna hversu reynda hesta hvað maður getur komist langt og Marsi spilar inn í. Hann var til dæmis mjög óheppin að missa Artur frá Baldursa 5 mínútum fyrir mót bara úr landi
sem var óvænt og náttúrulega mjög óheppilegt fyrir liðið og náttúrulega hann að missa ásinn út. Ég meina ef ég hefði misst köllu frá heimlu út 5 mínútur fyrir mót þá væri ég ekki hérna. Og margt svona sem spilar inn í þannig að auðvitað að það maður að leggja mikið ásinn eða líka náttúrulega það maður að hafa lukku dýrsina með sér. Fannst þér að spilast vel úr vetrinum, Teitur? Fyrir liðið frábærlega og fyrir meistaradeildina hildi við bara geggja, þú veist, við erum að tala í öllum þessum úrslitum eru bara, þú veist, bara tölti hérna á, en þetta var bara veistla og bara átta fram á bara síðustu, hérna, síðustu mínútu, eins í fimmgangnum, gæðingafimmi mögnuð og, þú veist, allar þessar greinar bara frábærar. Þannig að, og bara gaman að því hvað þetta tókst vel, segi ég, og hvað við erum heppin líka að hefa, hérna, hafa geta haldið þetta allt saman í þessu bara COVID tímabili þannig að þú veist, svo alltaf eitthvað þú veist, persónulega hefðu einhverju vilja að það gangi betur og persónulega, þú veist, það alltaf eitthvað svoleiðis en maður þarf að sitja stundum svoleiðis aðeins bara til hliðar og halda áfram En ekki mikilvægast í svona liði til að fara á toppin og gangi svona vel að sé hérna mikil breidd í því? Jú, algjörlega og við erum bara heppin að vera með það til staðar og bara náum vel þú veist, hentum vel hvort öðru að það líka heldur líka svolítið mikilvægt að það hérna þá spilast þetta saman svona vel á æfingum og annað sko. Hafið þið einhverja skoðun á frestun eða aflýsingu heimsmeistaramóts í sumar Eyrún? Ég finnst synd að gera það strax. Ég finnst að já að fólk ætti að reyna að bíða með þessa ákvörðun. En náttúrulega kannski hef ég ekkert það að segja. Mér finnst það synd. Já, fyrir mitt leiti ég var bara ánægð með þetta. Ég hef mjög góðan hæst sem ég stendi með út og hef mikla trúið að ég hef geta gert vel í einni grein á honum. En núna fæði ég 2 auka ár þar sem ég geti undirbúin betur og mætt með þá í fleiri greinar. Þannig ég var ánægð með þetta. Ég held þetta sé náttúrulega, þetta svolítið synd fyrir hestamennskuna, bara að segja í heild sinni bara, þú veist, ef maður tekur bara sjálfan sig út úr því eða eitthvað svoleiðis, að þá er þetta synd fyrir hestamennskuna, að við höfum ekki þetta svona uppgjörstímabil þar að segja, sem HM er ég náttúrulega, þú veist, menn eru að leggja undir nokkra ára þjálfun og það eru mikil verðmæti í þessu og þetta hefur þú veist, þetta hefur mjög mikil áhrif á markaðinn sem slíkan, ekki, þú veist og líka auðvitað sportið þannig að Við erum að tapa miklu, við erum búin að missa landsmót og við erum búin að missa núna HM. Persónulega þá var ég bara heppin, ég er næfra ríkjandi heimsstari og landsmótsíður er enn og lengur, þannig að það er bara fínt. Hanna Rún, hefur þú skoðun á sig? Nei, ekki þannig, ég bara sammálaði því sem þau eru að segja, annaðlega mikið í húfi og þetta bara stór ákvörðun að taka hana, ég held að það sé allir bara ennþá að meðtaka þetta, sko. Átni Björn. Já, maður veit ekki allar dítilana sem eru á bakvið svona ákvörðun. Ég bara ekki nóg mikið inn í þessu en ég sammála þeim að sorglegt kannski að aflýsa þessu strax. Kannski verið hægt að bíða og sjá hvað gerðist með bólusetningar og ýmis mál sem að gætu verið mögulega mikið í betra ásökumulagi eftir 2-3 mánuði, 2 mánuði. En svona að vetrinum og ef við horfum aðeins yfir meistaradeildina, stóð eitthvað sérstakt uppúr, var eitthvað sérstaklega skemmtilegt eða er eitthvað bara sérstaklega eftirminnilegt? Ég ætla bara að ganga á línuna, Teitur. Sigur topprættis á meistaradeildinni, það var eftirminnilegt fyrir okkur þetta árið og já, allir það sé ekki bara svona að það stendur uppúr núna. Hvað grein stóð uppúr? Mér fannst gæðingafimmin hjá honum Jakobi vera frábær og Mér það mjög flott sjó hjá honum, hann bara, það var virkilega gaman og þú veist, það bara samt svo margt, þú veist, þú getur tekið svo bara ástildin í töltinni og náðan, bara átnýmbyrnar ljúf, geggja, þú veist, bara fáránlega flott. Bara eitt svar á hvern? 150 metra skeið hjá Sigursteini, þú veist, þetta ekkit eitthvað eitt sem að stendur upp úr, skilur. Það er bara allt, bara meistaradeildin, bara, hún bara frábær. Láta þetta vera að loka orðin, ég þakka ykkur fyrir og ósk ykkur aftur til hamingju. Hætti við að ganga á línuna.